na nangawa sila kuan, nangawa sila og Saint Soul. Cotton fruit na lang. Nangawa sila cotton fruit. Kini. Musta ang pagkuha cotton fruit, ma'am? Lami. Wow, kalami ni ma'am. Ay, kalami sa cotton fruit. Cotton fruit, cotton fruit. Cotton fruit. Yes. Na. Hi guys. Na si Mayor namuno. Hi. Na si Roslyn. Na si Roslyn, nanguwag santol, si Kayla, si Castillo. Lami. Lami. Lami kayo. Ha? Lami. Masay mo masulti nimo. Grabe ka tamis. Wow. Na in love ko. Wow. Sa santol. Luya na to ani santol na may laban. Post ra ba ni Spa? Uy, nasi kambal oh. Si kambal nikat nangwag santol. Ispaw. Adto na maguni dili, adto na man i-post pag graduate na. Pag graduate ninyo i-post na ni. So manatano, so umano dito. Mo gawas ata muli. Na sila tampong diri oh. Si my friend, you're always my friend. Grabe. Like ikaw my friend.